Man kiban cara tapastikan pendidikan nyoe, geutanyoe harus peduli dulu. Geutanyoe lôn kalon sangat peduli bila na musibah pat laén, na peunakheun kondisi Palestina, uroe nyoe Rohingya, ramé-ramé beudôh, kon salah, kon hancét, kon hana penting gata nyan. Tapi nyang leubeh penting kondisi droe sinoe tapeurhatikan. Pakon han meuseu beuna pikeran sumber daya nyang na bak geutanyoe takumpolkan bersama, tapeusikula, tapeujok beuet keu ureuëng-ureuëng nyang hana mampu. Dia punya potensi, dia punya kemampuan, taberikan mereka beasiswa, takumpolkan, tapeugét saboh fund donatur, tabantu dengan dana untuk bék tapreh nyang bak pemerintah. Geutanyoe lagée nyan, lagée seumangat tabantu peunakheun Palestina. Nyan masalah dunia, ka lheueh tapeubuet nyoe keu hana. Le that latar belakang di likot jih. Le that hai nyang hana tateupeue lé geutanyoe. Ya, maka lôn pike nyang leubeh real, seumangat nyang na membantu nyan tabantu syedara teuh. Dalam filosofi meuseudeukah pih lagée nyan cit. Geuyue bantu syedara teuh phon lé rumoh. Aneuëk teuh lé, keuluwarga droe teuh, ureuëng gampông droe teuh, barô ureuëng-ureuëng lingka ureuëng nyan. Kan hana tapike ureuëng jiôh, tapi droe lé nyang penting tapike kiban cara. Dakeuet meunan cit geuyue bi keu keuluwarga lé teuh nyang hana nafakah bak geutanyoe tabi. Keumudian ureuëng lingka gampông geutanyoe, barô ureuëng sekitar-sekitar jih, barô ureuëng jiôh meunyo hana. Kan ureuëng langsong keudeh ureuëng jiôh? Bukan. Kan dia hana peduli, bukan. Tanyoe ka lheueh kontribusi selesai. Lôn pike keu depan, meunyo na keumampuan geutanyoe, nyoe nyang harus tapikirkan tokoh-tokoh di sinoe mandum untuk menggalang dana. Tapastikan ureuëng-ureuëng nyang jak beuet hana péng, tapi na ulée, na pikeran, tabantu. Nyang jak sikula hana dana, bék dipéh beasiswa pemerintah, le that urusan. Malah tamong penjara gara-gara beasiswa nyan dum. Bék tapike tanyoe tanyoe. Laén tapike ban support ureuëng nyang gampông droe teuh soe na jak sikula i luwa, nyang cerdas, jeuet tamat, kita harapkan jeuet bangun nanggroe singoh, nyan tabantu Teungku. Meunan cit nyang na jak beuet, tabantu nyan. Dengan pendidikan hana cara laén Teungku. Meunyoe na pikeran lagée nyan, insya Allah ke depan Aceh bisa kembali berbangga diri.